Asaṅkhatasaṃyuttaṃ. Asaṅkhatavaggo. Kāyagatāsatisuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Kāyagatā sati, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchāvippaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ kho amhākaṃ anusāsanī. Samathavipasssanāsuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Samato ca vipassanā ca, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ peyyālaṃ, ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Savitakkasavicārasuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Savitakko savicāro samādhi, avitakko vicāramatto samādhi, avitakko avicāro samādhi, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Suññatasamādhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Suññato samādhi, animitto samādhi, appaṇihito samādhi, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Satipaṭṭhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Cattāro satipaṭṭhānā, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Sammappadhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Cattāro sammappadhānā, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Iddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Cattāro iddhipādā, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Indriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Pañcindriyāni, ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Balasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Pañca balāni. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Bojjhaṅgasaṃyuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Satta bojjhaṅgā. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Maggaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ. Desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni. Etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Asaṅkhatavaggo paṭhamo. Tatruddhānaṃ. Kāyasamathasavitakko suññato satipaṭṭhānā sammappadhānañca iddhipāda indriyabalabojjhaṅgamaggāti. Dutiya asaṅkhatavaggo. Asaṅkhatasuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Samato. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ. Desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni. Etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Vipassanāsuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi asaṅkhatagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Vipassanā. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ peyyālaṃ. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Savitakkasavicārasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Savitakko savicāro samādhi. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Avitakkavicāramattasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? avitakko vicāramatto samādhi. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Avitakkavicārasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo avitakko avicāro samādhi? Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Suññatasamādhisuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo suññato samādhi? Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Animittasamādhisuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo animitto samādhi? Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Appaṇihitasamādhisuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo appaṇihito samādhi? Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Kāyānupassanāsuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu kāye kāyānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Vedanānupassanāsuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu vedanāsu vedanānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Cittānupassanāsuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu citte cittānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Dhammānupassanāsuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu dhammesu dhammānupassī viharati, ātāpī sampajāno satimā vineyya loke avijjādomanassaṃ. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Paṭhamasammappadhānasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu anuppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anuppādāya chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo pheyyālaṃ anusāsanīti. Dutiyasammappadhānasuttaṃ. Katamo ca, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo? Idha, bhikkhave, bhikkhu uppannānaṃ pāpakānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ pahānāya chandaṃ janeti, vāyamati, viriyaṃ ārabhati, cittaṃ paggaṇhāti, padahati. Ayaṃ vuccati, bhikkhave, asaṅkhatagāmī maggo peyyānaṃ anusāsanīti. Tatiyasammappadhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu anuppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ uppādāya chandaṃ janeti vāyamati viriyaṃ ārabhati peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Catutthasammappadhānasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu uppannānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ ṭhitiyā asammosāya bhiyyobhāvāya vepullāya bhāvanāya pāripūriyā chandaṃ janeti peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Chandiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu chandasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Viriyiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Cittiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu cittasamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Vīmaṃsiddhipādasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu vīmaṃsāsamādhipadhānasaṅkhārasamannāgataṃ iddhipādaṃ bhāveti. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Saddhindriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu saddhindriyaṃ bhāveti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vossaggapariṇāmiṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Viriyindriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyindriyaṃ bhāveti vivekanissitaṃ peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Satindriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu satindriyaṃ bhāveti vivekanissitaṃ peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo peyyālaṃ anusāsanīti. Samādhindriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu samādhindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Paññindriyasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu paññindriyaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Saddhābalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu saddhābalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Viriyabalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyabalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Satibalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu satibalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Samādhibalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu samādhibalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Paññābalasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu paññābalaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Satisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu satisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Dhammavicayasambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu dhammavicayasambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Viriyasambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu viriyasambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Pītisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu pītisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. anusāsanīti. Passaddhisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu passaddhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Samādhisambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu samādhisambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Upekkhāsambojjhaṅgasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu upekkhāsambojjhaṅgaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammādiṭṭhisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammādiṭṭhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāsaṅkappasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāsaṅkappaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāvācāsuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāvācaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammākammantasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammākammantaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāājīvasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāājīvaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāvāyāmasuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāvāyāmaṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāsatisuttaṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāsatiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ. Peyyālaṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Peyyālaṃ. Anusāsanīti. Sammāsamādhisuttaṃ. Asaṅkhatañca vo bhikkhave desissāmi, asaṅkhatagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave asaṅkhataṃ? Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhataṃ. Katamo ca bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo? Idha bhikkhave bhikkhu sammāsamādhiṃ bhāvēti vivekanissitaṃ virāganissitaṃ nirodhanissitaṃ vosaggaparināmiṃ. Ayaṃ vuccati bhikkhave asaṅkhatagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā asaṅkhataṃ. Desito asaṅkhatagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā. Etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Antasuttāni. Antañca vo bhikkhave desissāmi antagāmiñca maggaṃ, taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave antaṃ? Peyyālaṃ anusāsanīti. Yathā asaṅkhataṃ tathā viṭṭhāretabbaṃ. Anāsavasuttāni. Anāsavañca vo bhikkhave desissāmi anāsavagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Saccasuttāni. Saccañca vo bhikkhave desissāmi saccagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Pārasuttāni. Pārañca vo bhikkhave desissāmi pāragāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Nipuṇasuttāni. Nipuṇañca vo bhikkhave desissāmi nipuṇagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Sududdasasuttāni. Sududdassañca vo bhikkhave desissāmi sududdasagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Ajarasuttāni. Ajarañca vo bhikkhave desissāmi ajaragāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Duvasuttāni. Duvañca vo bhikkhave desissāmi duvagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Apalokitasuttāni. Apalokitañca vo bhikkhave desissāmi apalokitagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Anidassanasuttāni. Anidassanaṃ vo bhikkhave desissāmi anidassanagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Nippapañcasuttāni. Nippapañcañca vo bhikkhave desissāmi nippapañcagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Santasuttāni. Santañca vo bhikkhave desissāmi santagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Amatasuttāni. Amatañca vo bhikkhave desissāmi amatagāmiñca maggaṃ, peyyālaṃ anusāsanīti. Paṇītasuttāni. Paṇītañca vo bhikkhave desissāmi paṇītagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Siva suttāni. Sivañca vo bhikkhave desissāmi sivagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Khema suttāni. Khemañca vo bhikkhave desissāmi khemagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Taṇhakkaya suttāni. Taṇhakkhayañca vo bhikkhave desissāmi taṇhakkhayagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Accariya suttāni. Accariyañca vo bhikkhave desissāmi accariyagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Abbhuta suttāni. Abbhutañca vo bhikkhave desissāmi abbhutagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Anītika suttāni. Anītikañca vo bhikkhave desissāmi anītikagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Anītikadhamma suttāni. Anītikadhammañca vo bhikkhave desissāmi anītikadhammagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Nibbāna suttāni. Nibbānañca vo bhikkhave desissāmi nibbānagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Abyāpajjha suttāni. Abyāpajjhañca vo bhikkhave desissāmi abyāpajjhagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Virāga suttāni. Virāgañca vo bhikkhave desissāmi virāgagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Suddhi suttāni. Suddhiñca vo bhikkhave desissāmi suddhigāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Mutti suttāni. Muttiñca vo bhikkhave desissāmi muttigāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Anālaya suttāni. Anālayañca vo bhikkhave desissāmi anālayagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Dīpa suttāni. Dīpañca vo bhikkhave desissāmi dīpagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Leṇa suttāni. Leṇañca vo bhikkhave desissāmi leṇagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Ṭhāna suttāni. Ṭhānañca vo bhikkhave desissāmi ṭhānagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Saraṇa suttāni. Saraṇañca vo bhikkhave desissāmi saraṇagāmiñca maggaṃ peyyālaṃ anusāsanīti. Parāyana suttāni. Parāyanañca vo bhikkhave desissāmi parāyanagāmiñca maggaṃ. Taṃ suṇātha. Katamañca bhikkhave parāyanaṃ. Yo bhikkhave rāgakkhayo dosakkhayo mohakkhayo, idaṃ vuccati bhikkhave parāyanaṃ. Katamo ca bhikkhave parāyanagāmī maggo? Kāyagatā sati. Ayaṃ vuccati bhikkhave parāyanagāmī maggo. Iti kho bhikkhave desitaṃ vo mayā parāyanaṃ, desito parāyanagāmī maggo. Yaṃ bhikkhave satthārā karaṇīyaṃ sāvakānaṃ hitesinā anukampakena anukampaṃ upādāya. Kataṃ vo taṃ mayā etāni bhikkhave rukkhamūlāni, etāni suññāgārāni. Jhāyatha bhikkhave mā pamādattha, mā pacchāvipaṭisārino ahuvattha. Ayaṃ vo amhākaṃ anusāsanīti. Yathā asaṅkhataṃ tathā vittharetabbaṃ. Dutiya asaṅkhatavaggo. Tatruddhānaṃ. Asaṅkhataṃ antaṃ anāsavaṃ saccañca pāraṃ nipuṇaṃ sududdhasaṃ, ajaratthaṃ dhuvaṃ apalokitaṃ anidassanaṃ nippapañca santaṃ, amataṃ paṇītañca sivañca khemaṃ taṇhakkhayo accariyañca abbhutaṃ, anethikaṃ anethikadhammaṃ nibbānametaṃ sugatena desitaṃ. Abyāpajjho virāgo ca suddhi mutti anālayo, dīpo lenañca ṭhānañca saraṇañca parāyanañcāti. Asaṅkhatasaṃyuttaṃ samattaṃ.